Kedo pen kepavedet tong kenangjima, kavedet pen kepado ponabangsi kenangjima, alamthe atipi and ponji. Duar Bagori APHLC aru maiphu mondor singing ti ahin pen Diring polling station ke parlo BJP ke claim kita mabang phatum kedam tangarani Birta kepangdak pon aputhak patumi therang kya mai pha ponsi lamboy ka chipi konthu alang ning tia sang ho pen jongpon Diring BJP klembangphu atum norm save pu ke tham pon ke angkur ka velam pusi arbok pon to tang te alam thya pon sina Nitung ladak pini 26 nong Duar Bagori APHLC hoi pen nilitum ithe bambon be school aputhak Diring PS BJP leader po chikrong atom penetum phanam thinang woilo nasila solam aputhak nilitum lamthe woing tung te bon se tame alang litum kaningji aputhak ke mane Karbi Anglong rat mang hudaji ba alang litum se tame matha det tahai po phonse ne tum non Lamklar pinang kok lo na se alam met bank lalo bamon be school alam bank ne tum Duar Bagori APHLC pen ke humri dam wek lang dam wek school long ikeng pak chibi dam wek pen ne tum bank ke social media chatai long dane tum ke wan lo sitame Duar Bagori along Diring PS along BJP leader po ki krong tum bank nile to phan lam thinang woi lo ba nang ar bok lo ta solam putak ne tum pini klar dak pen non nile tum lam the woi pon po la se hala BJP leader pu chi krong Diring along ke do tum bang education po alam aputak alang tum chini ne det bon chini ne det join ne si alang li tum bang ke nile tum phan lam thinang woi lo la se lang tum ke chini nam nai dak the thom do la sila dak thethom alam bank ke lalo all detail education budget 2022 la lang tum buji dam na lapen ke violation of national education policy la talang tum chini dam na lapen ke academic society state award state cabinet decision of new education policy la solam puthak lang tum chini dam na la selang himonto ning je lo je rat akar rat akemang ke pachun pinang je pose Assamese minister mataning je lo ente Karbi Anglong long BJP tum alidar tum chini ne denma je alang tum BJP tum sekining je lo biti bachao biti padao pota alang tum sekining je lo pen ke poriborton pota alang li tum sekining je lo BJP tum se ente la solo koda bank poriborton pote koso poriborton masalang tum ke jong dam lo dokok pan kepavedet aphan se lang tum ke jong dam ma avedet pen pa dokok pan se poriborton to lang dum ke jong dam lo lasi non bank alang tum ki chini dam den ma November 26 2021 aningkan education minister nangli mega dung ne nang tu theklong le pin le kona sin ha bamon be school long alam nang tum kining yedon theksa nang ni dung head office long ne nang tum chi thek do long le chi chini don de kosom se nang ni tum hala bamon be long school along alam nang tum kining jela la sin nang li tum bank la hai poriborton punang li tum poriborton bank chi lang non pa me tu nang ni tum kel ok hi son a hi ki chi thrik ba na mela nele tum ke a hok nam se kining ye sitaminang ni tum ke a hok he pusi pola salam master biu ni hadak anom sabe ko pusi anom sabe poda anu tin osomata sko to du nai polo runus pegu masi polo kilometer se adak lo te CLP skor po ente hodak anom ma ve mante ko pusi nang ni tum kining ye ha chrak lai manang ni tum nang ni tum ke chono pubusi ke kebor-e claim no pubusi ke klembor-e nang ni tum la education IM phan ke bosai dun lok je pha ke nang ni tum la an chipa ludu nang ne lan rai du nang ne pen nang ni tum government doer jitin kok ma government ko malo government ke munit hello government pini koma party se khai ma la hello government pini BJP government ako pina yong se congress hai pute congress government pina abdi yong se AGP government hai te AGP government pina abdi yong se hai pute SDC hai pute SDC government government ko malo pote munit hena nangli tum thek long le den ma pini Duar Bagori long ching thur pik lo po neli tum a hok ke jong dam long nangli tum la hai lam nang chudin non lo monon pit
เป็นอาคนyang chudin don bom lang pote moke nang litum along ni litum inspection kuri lab lo nang litum phat kopis nang litum ke claim ke dam ke chok che ma setame nang tum diring along BJP leader poke chekrong chima thawa mi tu mo ke nang litum phan chu je ekdom angkura phulong along setame ne tum ken hodak nang kiri dun nang taw leb je phan ne tum ta APHLC pen ta sik ding lo la si thek the pote nang litum dak education long na heli dori nili tum ta anom sini et sini tum ke nang la so lam kewan la pen la so sitamine tum Facebook long sitamine tum ke post lo la pen tum ke media chatai long ta kewan lo la simonon penang ni tum la so lam ning gidori Karbi Anglong adang alam kichini dun kali nang mek thangai hem thikup la forest sai khi tum ni chido de den ni kanang ni tum ke chilang don thek the se hab bamon bia school long na than nili tum ke dam vek lo nang tum dam ne dam de ne kwan ke helo nang tum chini machini ne la sin nang ni tum bang la so bang chima tha pamenoi la si education na bang ke non boro re na long boro le na long 247 school do sita me hudak master tum ke claim chok se de puma si hudak ke kes ma se do kes do ma se la so school bang ke pinion enta BTA di long ke bonche la pen 3500 post vacancy do hudak sita me hudak bang ke a school ma 247 ke close piche ke than chok chadep tum sitame nang ni tum abdun mala son diring bialong BJP polidar jiklong tu master tu ke than thenal tum lang nun ab ma thek ma lan ab ye pote nang ni tum do join na pen school along nang ni tum chihumri do ma long kan school along tum chihumri da regular class doer ma we manang tum chini lang nun pamel ma la se ili tum Karbi Anglong long ta lason education si paching thu na ni pote lason kali nang ni tum bank ke hodak bank ke school padu nang ne pusi purong lo nona bank ke bidam nang ne pusi ning rong lo ente hodak bamon be school rong si paching thu det pote hodak ko ma tu lo ke thek reji arling dong si thek reji bonte kuma ne paro ka khei tong dak nang thek nang ri do lang ma kuma ne paro ka khei tong hodak do mante Karbi khei tong hodak do Karbi khei tong hodak thek ri po lan ta nang tum chini ne den mante ku pusi lam nang ke voi hai lapen ke nangli tum chini don pametu Karbi Anglong a poisa pensi bank ke che ke be tum ke job pa si hadak EGS center ta ke bito school building ta ki kim lo ente hala so school pan ke kepavedet nangima ma padu kok nang la se alang tu anom sabe posi kining je anom sabe pukaning je lipute alang li tum bank ke ente non dai thorolong pono ba romong we long puno sitame hudak college ki biji ya nom savelang hente isia college long pote 3000 student donanji pose renews peguning yelo Assam education minister intela dak 3000 student doma alang litum anom so boso chini nam ni dalo lase no na banke an hala education granted scheme hose hodak au somartuman ke pacharli je panse hodak is loketan aprang ke do pres student a master ta inte non kepavedet inte lang litum la diring BJP leader ke chikrong otom la kepavedet pen kepado kok nai bang se kenangjima ma do kok pan kepavedet bang se kenangje alang litum la chimatana ke ma la se la da chilang nam senang projejon pobosto bang ke alang tum matha dam de aprang BJP leader atom hum suri se school georgi puta privatize de ji puta private han jorde ji puta so ta dulo la pen ke Karbi Anglong long tok lang mitre sa lang ke me a joine 0% in not ke pas don de joine hum kre school bank ke pavedet po bon check po polo ente hala long ta diring along a BJP klembang atum chidon de pama la solo ko la se Karbi Anglong ara so chidon de lo la so hum kre school ke mitri ke tok le inut pas de setame padu nei pose hala so hot setame pudun thip se non ta padu kong lo ente diring asol pote non bank hodak ta nom ave pokoson lo nom sabe ke LP along a teacher ke appointment PC 1345 ladak appointment pilo first phase along Karbi tung ke long non kwan lo 62 jon we la pen ke non second time pituli lo 461 along kwan lo Karbi tung ke long don
matro bang pliwe